Good evening jotono, tabok ang ri roni thangnai, sat saka ri phwrangjak terrace saka o, hwnkhe ri roinai, hwnkhe bwsa bai kwnwi se hwnkhe ba bwsano bo loge twlang se ma thangnai tabok. Nai tongdi nirok. Mobile video khainai kwrwini o manwi ri dajaknai le oro jaga o se camera beraui video khwlaiwi ma thangnai. Nirok nai tongbaidi ani loge rwui. Tosti rok se mobile berai si masak. Le kwbangma tongo oro. Ri rwlaini na, oro ta aswk di ma. Kwlaini ni waisa khe tam khe kwlaini. Oro berai rok oro mobile. Oro ta aswk di, ang ri berani, homo twi tongni. Oro saka o phaila hwnkhe bwsano kwpla rok tei kwlaijak tongthok kirimani se hai nai sima tongo. Yang bo chini malik rok bo o je omo khaila khwlaijak boundary o oro kwbangma kwpla kotorma khe se khai rwjak dose dongliya hwnkhe ba haiphano yakaui tongthokya oro saka o phaila hwnkhe. Hai ra nai se rwngwi se ma tongo yang yang kharo hwnkhe ba hakhe pha se yokya saichung se ri rok ma rwo. Buphano naising la hwnkhe ri rok pantwi kwlai si si pai bai nai hwnkhe ba ma rwo hwnkhe no naiwi no ma tongo. Le ani ri daily kwbang kwbang ma sumani oro se daui ma twi bo kholwi daui tongo ha he. Dadi. Omo dadi hamo tong kho dadi. Tei buini rok bo rojaya kho tong bai. Hinkhe ang tabuk kisa reels video ma khlai gra nai. Hai sari kaham jotono. Oi, phadi. Ang vlog rok se khlai maliya tini, ekdom busy ni bagwi. Hinkhe busy bahai no busy ta nok ni samung no hari rok suthai chwrai no cha rwo, chwrai bai no pailiya, chwrai kosto rwo, hinkhe tei chwrai kwrwi hai free rok khe tei vlog rok khlai maya ta. Ani oro net paila kiling kiling nirok khwnai tong bai na. Ani oro message phaimani net pai hani bagwi hinkhe ang o video no khwna phai se upload khlai ma sinai. Tini 4 tarik, tini 4 tarik December, hinkhe 5 tarik morning o nirok o vlog no nuknai. Khe sari rok bo kisa twma twma rok khlai nirok no ang phunuknai hi tongo. Khe chwng bazar o kaisa flask painani thangnai hi tongmani. Chwrai hothat rok khe khiui rwo, hothat rok khe sutwi rwo, hinkhe saichung hinkhe bono tak sai khe sajak twi kwlai, bono bathroom o romwi se ma tongo do, romwi se ma tongo hinkhe bono yakaui twi tong rok thung maya ta, hinkhe omo rok ni bagwi belai khe problem wngo, bupha bo nok kwrwi sal salsa khe ba, haini bagwi flask ma painai, hinkhe flask paigwla hinkhe twi tong muthung oro tongla hinkhe bo omo hai rok wng hinkhe subida wngnai jat ta. Tak to ri romani phaimani si, hinkhe ri to roi paila ha. Hinkhe seler buphano phone khaidi, phone khaidi hwn sok la ha bo. Hinkhe buphano phone khaimani, akon biyang le buini oro khaimale aswk le daiti yoknai ba na. Jekhe phano 5ta, 4:30 to nangnai no. Tongthok jaya bo haino berai tongjai ja kwrwi. Masa swk phano berai tongthok begra di. Khwpwi mwnama khe khwpwi to hai se khiunai na. O le bupha phaijak. O le bupha phaijak. Bo gate bising ha sala ha. Hingke chwng tak tola thanglai sinai. Chalo. Chalo. Aiwa. Twma rok bo toi phaikha si doi. Paper o. Hai si de, baba boot pho. Mem, ole le, hwijak lo, hwijak lo. Baba boot pho. Hai. Phato bo mani. Omo khe cake, bwsano bati roi rwjak, sandwich kaisa, hinkhe omo cake rang bangtwi kwrwi rwna bagwi toi phaikha na ta. Chalaigra. Tabuk khe bupha toi phaimani Cake chawi tongo, cake toi phaio, hwnkhe cake chawi tongo tabuk khe, hwnkhe thokjak sogo. Saba saba birthday cake thokjak sabai di. Twma se cha ma ang ba, twma cha kwrang ma pal se manliyo. Twi cha kwrang man. Hai cha ais tongma ba. Cake kaisa rwle samung sanaya. Daiti pairi paima. Ang sana. Oro roi rwnai na nai just. Bono chai paisa ano cha phiko. Chanai tabuk. Omo thok le, omo le hai thok tei na.